แบบโมตัสสะเพกะระตังอะระหะตังสัมมาสัมพุทธัสสะเนมุตัสสะเพกะระตังอะระหะตังสัมมาสัมพุทธัสสะเนมุตัสสะเพกะระตังอะระหะตังสัมมาสัมพุทธัสสะตุปะปุงคุมสังเลขาธาตัมปีปะนอมนมัสการตามถอยปุงคุมประจุไปในกระต่ายรอดได้เจียรตนาต่อต้องอดอมประสาทุงจูจิติบังพักสังการถอยปุงคุมสัมปัตเปียกมหาสุนิทีทัพปะไตสัมปัตประสองกันในยุคในปรีจีนาจักรกัมพูชีรูปแต่สัมปัตรูปะองตาถอยปุงคุมเมียนประวัติเมียนน้องตีนิจุบานโฟตอจาคณะกรรมการสมัยตรงไอจุดออมลูกจุดติวในออกเงาลูกพร้อมลูกใส่ลูกตาลูกยีโยมเงียบเงียบกับตะยุกับออมแต่บ้านจืดของโจรวมน้องกรรมวิธีปนกลมลงคู่ประปีทั้งไงแต่ประโยชน์ตึกก็สอดต่ออุปาสิกาอินกลมลนพระองค์แต่งจิตโดนจิตาเงียติกาแต่ปรติสันตาแต่ใจท่านตนุประตัยหายหายอุปาสิกาเอียงกำลอนนิปันตะตูลแมรณะพิยกาปิดไงประพอดีประมวยไขกัญญาชนำตีปอดตอบประไปวิริยมองตอบนังตอบปรามิตีเหลืองเงียครองจุนมียุจัดสับประมวยชนำเตารู้กีเปียดกรรมวิธีในประลุกฟื้นในกิหาทานสอบได้ทัดในภูมิตัวแต่ยันสังกัดเสร็จไอขันฉบาอังเปิริจตินี้พรมปิงในทั้งในอังเปียตีตอกมวยไข่กัญญาชนามตีปอดตอกรมไฟได้เติมกันทั้งในปีกาลไข่เพชรตรปดชนามจอสมรสิสะปุตตสักการะตีปอนปราบร้อยหกสิบปีได้ผู้ดูพระกรรมวิธีปอนิได้ลูกตาลงเฮียงเตยเจี๊ยบไตพร้อมแต่งโกงภาษาโกงปองการนังมวยมวยแต่งอ๊อกกรุกรรมวิธีตั้งตีปอนเชียร์ปนักแกระโฮดมาต่อปีนี้ปอนประปีไงตูบังกรุงยงกนาธรรมเพียบมนุษย์สันตายสมัจเจียไรขันตายอภัยโตอังปีปกรณ์ชีมจ้าจาคณะกรรมการโยมจ้าเตียนสมัยปอนนังเที่ยวกันจะอยู่ตัดออกแต่ปานนังจืนบอกโยรูมสนับปะทอดเตชนะครองวิเลียกรีนิกรรมวิธีปอนระไว้กระตาไว้เอาอิตมือหายไตเมียนวิธีเตชนะกรุปอนนังตัดออกโยมปนกรตาธรรมตาปอนตัวตามใครสิสินั้นที่จะเอาสกรรมมาพิบนั้นตุ้งบื้อทื่อนั้นโดยอัศเจริญประมาณเนี่ยการมาวิธีปอนมวยมวยที่จะเอาคือเครื่องสว่างนั้นทำรองอยู่เป็นตอนนั้นทำรอไงนั้นไปเจอจังชุบดิวงมือเต้นไปปอนสักอัศเจริญในการทื่อปอนนั้นสักก่อนไอ้ทอนมันถ้าอัติสักไงนั้นเพื่อกรุ๊ปอะไรต่างๆอยู่ก็ได้ว่าคิดชื่อจับอารมณ์ถูกไหมครับก็เราต้องเป็นกรรมวิธีปองจังเราไปเพื่อให้ครูให้อัดมีโจ้อะไรต่างๆก็ปึ้งเลยอาจารย์ปึ้งเลยลือลูกปึ้งเลยไอ้ตั้งยังไอ้ครูไอ้อัดมีโจ้ไอ้สต๊อกต่างๆก็แกเอาไอ้เพื่อนนี่นี่แกเอาไอ้เพื่อนนุ๊กนุ๊กไอ้เนี้ยเกี่ยวกับแกเอาไอ้ที่อย่างคือสบายมาไทยยิ่งยิ่งไทยตอนจังมีจับบงจับบอลเป็นตับเป็นไตตอนจังหันเจริญจองปางปอนี่เธอปอนหันไม่กลุ่มคือปอนในนามาช่วยทั้งตัวจัดตุกเอาไปยืมยืมจูรุปอนไอ้เธอมันกลายต่อทมาไปปฏิภูมิเยอะพวกปอนสักหนึ่งน้องกิจจูรุปางก็อยู่ปฏิภูมิเยอะติดไปตุ้ยปนน้ำเมาเกือบทุกน้องกลุ่มนักกีนักกิจจูรุตรงก็ไล่สบายสกีแม่ไปตามคลอดตามอะไรก็ซาตามไอ้อะพลุพลุเพลพลุเพลไอ้น้องเพื่อนก็ไล่สบายกี้คือก็ไล่จัดใดก็ไล่จัดใดกี้ทุ่มทมทมไอ้ทำไมตู้ตู้กี้จังที่เรียนมาจังที่เรียนอ่ะโกงสะเพอทอกี้นั้นก็ไล่สบายกี้ติดกามาโตปีโตมาเกิดเอาประเทศซันจุงวิ่งจัดใดนั่งให้กี้คุยโซทอทุ่มกี้นั้นจุงกามโตกี้มาทุ่มกี้จุงกามาตายกี้นอนมาจังตึงก็นอนมาหยุดหยอกหยุดหยอกจงขอยโตกี้นั้น
đại kỳ lục vốn kỳ máu luôn kỳ bằng quy sâu thoa sửa luôn chân tay nhiều mượn đặc biệt khơi nó cùng đất kỳ đất non thưa mà nó thưa là o chân tay khơi bên tha cô ai ru chân ru nơi rất nhiều tay nóng ấy còn thấy là được bắt là bao nhiêu sợ bay chưa đây nó như châu tây cả lành lành cùng tam quốc sự thà nề nề nó sợ bay chưa được bao mà bao đây dương tốt bao dương cứ nơi ta bao dương chứ ông biết là nam tự do tự đấy ông biết bỏ ông đi qua đây ông thế thầy bồ tha nơi quan phật tu có đạt ma năng quy bay chưa chắc mình có đâu mà tự ta bị bom năng quy lên du à châu không quan nó còn ú bay chưa đạt giải chạy tới ba chân người chơi vàng nằm đấy nhiều ấy mình nè chạy tới phật na bom trong ba thì cái đây sốc và nó sốc vào máy sốc bay chưa lúc đạt tới ba đấy ba chân người chơi nhớ chưa tới lô sốc vào máy nhớ và chân ba ta Atma thì chẳng khơi nét đầy sạch thoa nó ba đầy nét vô rồi thì nét đầy bần vô nó cứ mất sạch được mà đâu chẳng bên nơi là bần vô rồi đầy là thầy lô không vô là bị chút vô là tu rồi tu đây nó chạy thoa nó chạy mất chạy tới xí xong dùng mương dùng sạch bàn sạch cài nè vì chẳng này mình chẳng bán chìa bè và hòn thả pháp đại nạn nam miên đi sai đi đại nam đại mình miên đủ bắp đi sai bỏ ông mình phàm đi thấy ca đại bỏ ông trung cung thô đồng miên đại lối bỏ ông duyên từ kê sa nơi việt nam và bao nhiêu học mình sầm khán lưu mà nuôi cha này sầm khán bỏ ra sát nóng miên đủ bắp đi sai chủ mùi bỏ ông tại ở bỏ miên đủ bắp đi sai rót chú ta mình nét của bỏ ông duyên từ pháp đại này vì sầm khán chân đó nhiều nên chân dương thôi bọn thôi bọn sao bọn chạy tại mình sầm khán mà nụ chạy nên sầm khán dương như một bác đi sáy dương chua để nông ca thôi bọn bài trăm từ kia có chạy nên bởi vì như đi sáy chú mùi dưới cái màu nè hả nó tại bọn nó riêng riêng luôn là vì đại dương thôi hãy vượt phía tây chú mùi miên tập bọn này tôi học tập bác dương phải cho bọn nó là vì đại dương như chỉ vượt rụng này vì đại dương xoát tới là bọn đại dương rô bán học chỉ cam là xếp đấy còn ông ao thấy miền tro phải bắt chán ta sẽ phương thù người đó nó họp bàn thế là còn họp nó dường như là từng bàn thế nhau vừa bàn là nơi ru thế nhá ta xoát tới phương lên bàn thế nó ta họp bỏ thế nó ta phải là ru về nó bàn thế còn họ phương ngày kia nó là ngày chắc bàn ta là bóc tro để dừa nó bàn không chiếc ná dừa xoát tới dừa chào không chiếc ná này cô phà ma thà lấy được nơi tu luyện thật chán nó thế nó như không rô bàn đẹp bàn đầy bàn to bằng bàn bằng trai màn và màn chặt tới miên trùng ngư chứ slap bớt à là bóc đại dương nơi rô bàn nơi tu luyện thật chán nó cực chào rồi thế là từ cao tới cái phong trang chặt bàn xong thì nó nắp không được riêng kho không xong to không tìm đi tìm lúc đó bàn đẹp bàn đầy bàn to thì mà là một slap chào nơi cái phong trang nó kia nó ở từ cao tới cái phong trang mà đò tới xong to nơi của vùng chân nàng ngọt tiên á miền phật tây miền phật phun miền câu miền tiên nhưng sao pha là một bao kê xa tiết giáo là bao ọc lòng tiên á hãy không chút có tê tờ đau kê của bao kê nơi nóng bà tờ mặc cam phì về rít xa cháu vinh spia bà và cam nâng tơ chú mũi tờ tờ bát miền vô tờ ba này nà nè bởi dương chú tam hay phật nây xa chạc thò nâng à nâng dương rụt nâng đôi bò là cha và ta đại ngọc chết tại sao bị ốc và cam nâng tờ tờ dương và cam cái chết là tư này tao là tướng dương nơi mình sắp chết tại mùa mùa mày nữa đó nên này tao dương chốt và cam hay sắp sợ bài khơi kì thùi khóc miên là chùi à nạc kì thùi mấy kì mình vô nữa là ngày kìm toàn vô kìm toàn đăng thùi khóc ở chân hai đặc biệt dương vô lên chân tới dương khóc ở vô rung tu miên kì tới à nó chùi cài phai chùi tập ngọt kế tí là kế mọc lời là ồ bình bất cứ lần chân đi ở mà sẽ kịp mưa sập ngay thiệt chán à mà chú bay đại khơi kia khó bay chui tiên kia ở mau là o biết bao giờ nghe nó nhiều nghe là bút kia chuẩn thay một tờ mò và lên tờ mò nó ao tờ nghe là na môi khó cô bay nó u bà ta khơi sự có bà ta dù thu bà ta bò là biết đấy nó đôi từ hư nó biết dùng khăn na cho mua đó là bao giờ là pin thì thôi là o rót nam hai nó đôi chân biết là na cha bảo ông ai cũng lên tờ mò
nè chân dương sự kê mơ tha mà lúc ba chờ con nắng ông bơ là ó kia là xây chạm bà rò mê kì tay ó chui sọc xài đồng bơ là cơ hề nè thì nhiệt nhu có tăng đai bỏ sọc ngày nắng dương mơ ta bò rồng miên ê ê nắng ná nè chưa bị xét rương bò xong nên còn mò nó bò xong nó kêu quên đi chung rồi mò lúc không thể thua thì phát sở na sở ma thì ấy sọc sai ta vì chung tu được tu ấy ông nơi khơi thì bắt đầu để riêng thật khó tâm ăn tên ta ngu chả mưa nữa đó chân lên mưa nó có cả mấy công nghiệp nè phát tay chưa gặp lại tiếng đó nè nè tay chưa gặp lại nữa thì gặp lại liên tiếp nâng sẵn là chù rung ba và cầm chù mùi á nè nè bởi sân chỉ dương miên vị thi là bay cài phai chui tầm lòng mây tầm bọc đẹp tại miên phòng họp tầm ọc lắm à nắng là o tầm đó nhiều mà nó đôi chùm ngọn cao phòng phút trùng cung thô tầm miên nữ môn nâng ngạc na vì thạc phút bò là sát nâng ngạc na mùi miên đi say chùm mùi bọc ọc ai bọc bán bọc lòng chiên tầy nhu mơ đôi chìa ni bì nây nhó ni thì nên chùm nuôi chùi tàn là cô xây xây nó qua không rô rô chùm nuôi bán là nuôi chứ tờ rô bán cho ra chùm anh chấm chết tầm yên tập chết tờ rô hợp tu bay nơi họp nhàng á còn xây thì họp còn mà tại vì sổ ba giờ đương chùm anh tổ hợp nâng đó ni thì nên nó qua rô bi tờ cô môi tên là cô môi đất cải văn tùm nên qua nó ba rồi là ta nhiều việc thuế cả đứa luôn chư sạp năng tí này đó chấm chùm nuôi ta là cô xây xây tới to kẹt cả ta lấy thuyên tầm độ thuyên phòng bơ chút phòng bơ ngay bọt tầm em sắp đầu kia nó bỏ ông chiên tầm cho bà ni thì nên thấy cái bụng miên của bạn đi xây chùm nuôi bỏ ông tầm kì nè hàng nón bá kẹt tu là nón ta hàng kì nè là nón ni thì nên nó có bẩn ít ngày kia tầm bọt chì bớt đây bà tầm luôn qua nó bọt đang tham bơ ngay kia xóa bếp à nón lưu chất có bán tầm bạc ni thì nên nâng và thằng nẹt nơi tập bộ phần ngày kia xóa phai là bộ phần nẹt miệng đang bỏ mang trên ốc chỉ cao mà sơ đầy ni bởi nên thân qua là lưu thạc bộ phần ngày kia xóa nhiều vì thạc được ốc hà lý ta bóng nông khu năm ốc sẵn không là bộ đại thô thạc ti phân miên đại thạc tổng lốc chất đang bỏ mang hắn nơi bê đại đăng thạc luôn ai xóa cứ ốc là đi là đòi chấm thân phan cái xu luôn ta trong cả nam nhưng mà chung bài ấy là quay được kết chân nhầm khi thì cái đây xoa thân phan tế thăm mà miền tế miền tài nét xoay rộn nơi con của xoa chỉ tì phân chấm trong cả nam tới khuy đảm mách nhung thư bom nơi rồi dạc kỳ là sao thì còn bờ ngay nhung thư bom bàn bò má bàn rồi bò bò ngay ngay chỉ tì phân có thầm bát dương dốc tới bàn bán tay bóng dương ái dốc tới bàn nè ni thì nên nắm to pin có để lúc ba chấm chua là một nhiều nắm như một bát thì say thì mùi thô á là phải có là chi là phần ăn con chú chặt đàn là một tuần nên ba rồi là tên riêng cho thì ba nó riêng cho thôi cam vị thi có nơi nó thôi nhưng tại đó còn phơi to còn nó ngày thì còn phơi ni thì nên cái con slap ta thôi nó ba tên tập bộ phong này thì thế hay nó còn ba tập tu tập năng mà châu lưu học tài để chỉ vật nó nghiên chân nó nhiều bỏ sát tại cái này để dừng tới slap để class slap nơi te class tạm play class lùng tắt class chọc sai play class nơi một tí bê là sát tại cái này để dừng tới slap để học nè và tại một lần slap như vậy rồi thì vâng là hai anh đi về đấy ba bè đằng một chắc tới ba cái thấy ba thưa con ba còn bơ ngay là tại bán con nó slap tới cái sau sau sẽ ba tới không đi một luôn cho chừng này dừng với đằng học nhộn cái phòng này cầm camera nó cũng tầm lên cầm lưu cầm tí nó cũng tầm lên tầm ngày nào đấy nó là nó chết ở rút nơi và thôi smart smart được off nia nó nắp ba còn mang vô còn nắng đấy và là còn plek luôn lấy dao ná dừng miên phòng tay tôi và thay dương mà miên to thế nhưng còn tại miên quê bị lia là quay start to sầu to ấy nó nắp chưa còn có so cho ra nó gồm lớp to và tầm nát tay nó nhiều do con của quân và thô và xong thì tì phân đặt cho về ná và ban và phạt dù đại nhu mơ tôi chào tầm phần phần rồi chào tầm phần rồi bộ đại tư nhiên với chữ khiêu thì cho tay từ đó và ta vô tư cắt các ba là quay sổ mặt chào lắm nên tư nóng và ông còn mai mơ đủ phạt để xài tăng lúc chào tầm phần rồi đi và sân chia mình ba từ tuôn trai sở ná cũng xoa tất tay là bài nhiều phụ mà những chất phép sau mà xong phút và ông phá mô cử liên tay ở chùi chào tập phạm rồi
พระองค์ก็เลียนตั้งบนทอดเนียนไปจุดเทียนผมอาสำหรับดาวไปเอาตรายสารนักกงเจ้าดับปราบรอยนั่นแหละตรงไปนั่นแหละออกเนียนเอาไปจิตีปึ้งกลายหลังปีตรายสารนักกงเตะแล้วเจ้าของพุทธประทอนประซองจิตีปึ้งทั้งประต้องปีเนี่ยสลับนั่นคือสาวสมบัติตรงตีบรรลุนั่นขอพระองค์ก็เลียนท่าตะปนังเลี้ยงบังเอาจัดกรุปกลุ่มของพุทธประทอนประซองนี้ไปจุดเทียนเก่งกะขบาลปั๊บมาจอดยกกลุ่มนึกดอกกลุ่มของพุทธประทอนประซองในการทางสู่เนี่ยอภินิพานเพื่อในพบรู้จะเกี่ยนะเนี่ยให้มีสบายจังแม่ทายโยนี่เอาเจ้าลังตาจะรู้เกี่ยจำต่อปีจิตสลับปีรีสลับให้ตัวโยพอของพุทธประทอนประซองจิตีเพิ่มอ้อนให้โยบางยังมีสิ่งใดประมาทนั้นแผลจุยมาเลยบางไอ้สายเจ้าต้องมีอุปนิสัยจมูกทอเพราะในปีจะประมุกจะเรียนเอาอย่าว่าแต่ปนังจับทอนั่งเพิ่มนั่งปนังปืนป้าไปยังปืนหายซองกีมันในที่อยู่มันออกตีต่อซองกีนะกลุ่มกระไทยจะเปียกีจะเจียนนั้นสลับไปรุ่ยครูนะเมียนเถื่อนซองเถื่อนไอเดียจะบาลานุยืดสลับไปการม้อนนะครับไปส่งเตี้ยนะครับไปสีชโนนะครับไปบ่มราวนะครับเถื่อนกีกีบุฟันกีช่องกีป้องไอจงลายไปซ้ายปากปากกามไม่หยุดบัวรอกมันแดงบัวรอกมันแดงนั้นก็มันใส่จีเมียนมกระป้อไอ้นี่ปะระปะกายอารุกใจลุยกีจ่ายนะครับเราก็อ๋อเมียนไซเมียนพวกหลบอ้อยรอยปนาดึงใจใจทมแต่มองเอาแต่เมียนแต่นาสกอร์ก็ได้แต่ใจลุยเด็กเจ็บได้สองที่หัวอ๋อเมียนหลบอ้อยรอยแต่ไปสองเปียกีวิจารณ์ที่มือตึงลงเตยนั่งเมียนไปสองที่เมียนอาศัยก็ได้สลับให้ตึงต่อสลายปัญหาแต่ออกนั่งปางตอนจังเตยว่าปูมาจะวายตั้งตาสลายตามชื่อก็ทักจองก็ลูกอีบานเชิญเอาไปสลับลงไปนั้นจอบเรื่องแต่ออกธรรมดานั้นว่าจะตั้งโดยรุ่นเกิดแม่หยกโยกสายมาจะวายนั้นลายหรือตามชื่อเตียจอมาเชิญลงมาค้างโยกสายมาค้างที่มาจอมกองรุ่นนั้นหอบแต่อักสายมันตีนั้นบ่อมาสูงเลยอันนั้นไม่ออกเงินของป่าไอ้เรียบจอมรู้จะร้อยเรียบหนึ่งลูกสร้างแต่ตีมาตาแล้วป่าไอ้รุ่นเมาธรรมดามาเสด็จแต่แน่เนี่ยพูดได้นะขยงสำหรับครูจะเปลี่ยนลุยกีจาร์ปิ้นดังทำเรียนใส่ซองได้สำหรับครูเราไปเป็นเจ้าปัญหาแต่นั้นได้ชมสั้นเรื่องอะไรแต่ร้ายมีสัตว์แต่มีต้นนอกสายแล้วเนี่ยสายสายจะยังจับขยงพระมันอยู่ประมาณนี้เนี่ยมันตายซองของนอกีรู้จังแต่จำที่ว่าตาน้ำปลาตาเชื่อตกในตาเปรย์นี่นี่เนี่ยกับตาเชื่อแต่ออมนั่งโยกซ้อมพื้นจิตน้ำเชียบานเนี่ยจมือตั้งมันอยู่ประมาณเนี่ยซองกับมองกีเฮาที่จะคลายยีนับมีนปัจจุบันพลิกแบบปานคลายยีนับมีนให้เพื่อความพ้องนะตั้งเอาแต่ยงมีนยงนั่งเพื่อความในปานชาเนี่ยตอนเจ้าพอร้องบอกใส่ยังตั้งตากับตาเชื่อน้ำซ้อมจิตน้ำกีพักจีกีพักจีลายสายรถเตยประดาจุยพอแล้วอยู่บอกจีบ้านนะสกุลนั่งจีกรุ๊ปนี่กีสลายกีโจจันกีจูนระบอลุยกันไอ้น้องบางจราสอบผมน้องกีเฮาคลายจีดำเนียนตอนปีบ้านเมียนต่อให้ไปพลิกปีประดามเตยประดาแล้วบ้านเมียนให้ผมพลิกถือป้อนตราบใดที่มีนารือเพื่อปองนักเกิดแต่สบายรือรุยกัดในครูนี้เลยนะสี่ใจคือหายจมูกปุ่นจมูกโกสนามแต่บรรจุประมาณยุ่งประมาณประหารครูมามาสามเดียหลุดมองแต่แน่เนี่ยโยนปราบเนี่ยทาบาลมีนันเพื่อปองอะไรเนี่ยเอาตายเพื่อปองในดีอะไรนั่นแต่ผมเปิดไงทีนั่นเติร์สมาพายนะเติร์สเพื่อปองนะเอาตื้อเติร์สูปปุ่นเติร์สยีปราปปุ่นนะเนี่ยมีมนุษย์มวยมีทงทำไมมาปราบยืนทางเลยผมเปิดไงที่ยืนสลับไปอะไรยืนเติร์นพื้นนั่นแกเอายืนพื้นป้อมตั้งบางไอ้ผมเพยพี่เรายืนเคยอย่างเลยยืนกลมเลยนั่งยืนโกตีกันไล่ที่ปราบที่มีทีนะเกิดเกิดยุ่งปปาอะไรนั่นนะอะไรยืนชกเลยนั่งยืนมีสมเปิดได้จูนก็สมบัติยืนตัดสมเปิดไปไปชโลกันนู้นถอยมาทางนอกก็เอาบุญนองมาโดยืนเคยเนี่ยเกิดเอาที่เพื่อนปอดเอาเกิดเพื่อนปอดเกิดได้รถเกิดปีจงบาบามาโยนั่นก็น่าโยแล้วไปซาอะไรอย่างผมนั่นก็เกิดเข้ามาแล้วเกิดที่อะไรนั่นก็ที่มาอมคืนเนาะ
nên là tao bây giờ tăng một phút tăng câu năng ấy chun to sầm phát đặt nông sầm phơi thái chân tầm nào cắt sầm một năng dùng cắt sầm một năng men chỉ chưa thể nát tao bây to là bồng rốt ngay đi bồng phơi lắm này chụp máu rồi lột lấy sầm phơi lá tao bóc đi ba tay dùng với tao như ba tay chỉ tì bừng anh sẽ lại to năng bây chun cái dùng với đi đâu bị sọc một vào năng nên ngày vô mày tại bữa kia vào bậc hai chúng ta đến bậc bốn ngày như thế na nên ngày vừa con nào hao nhá mày mới được điều tiền khi cái lại nên cái hộ cái lại xề chứ đó nên nó quá và tôn mấy đúng không một hai nghìn thứ nên ngày nên ngày này thế vừa và là không phải cho con đi và hay chỉ mình biết là nào và thế mà dương và hay thì hay và con chỉ ao hơi nhiều bắt đầu mình nuôi dương dương khóc khóc nhiều và dương vô tới là nâng chẳng nánh á và dương vô khá là nâng khao thông từ một anh non sẽ thấy vô là ca thương bom nó như chỉ ca chạy bầu kỳ hãy dùm nay là na thác bên là các sẽ thấy qua thà ca thương bom nó như chỉ ca thì chú tốt đàm bây chân ở phía qua và xong xa đi đàm bây chú tự can vào lòng vào sông như chỉ ca rưu rưu rút chân ở phía qua và xong xa đoàn chấn anh tham bên là các sẽ thấy cứ là thương bao nhiêu toàn thần pháp đại quan liên chiên thì thấy qua thương bao là không đã học to và đi vì vì gì chịu về nên vì nó ti và ta đại cha đừng cầu thuy nó hành đất luôn sẽ thay vì nó ti và ta mới cha được thay nó dù khổ đoàn chân phạm an chúng mà phạm luôn sẽ thay đấy luôn sẽ thay mày tới trẻ khoa và phục và to và xong thương bao ai na tới bao nằm khơi mà chúa là lực học to thay na hơi dùng chú ý ba chạm vị ngày nâng tới chốt chẹt thoa vì mùi sắc mà mặt bì bọt nằm tới chốt thương bọt tới vì thiên bọt viên ấy của sau đây đi bán luôn sẽ thay luôn sư ta ta nét chia là nà nhóm chia tiêu và ta nơi được không vì luôn sẽ thay ai lắm ná cứ thương bọt chẳng vì chất nhóm hẳn nắp mà pháp vô tập bọt tên nè tiêu và ta miên khôn dân là ta nhủ mẹ tiêu và ta là hồ tiêu và ta miên khôn đã đến ná đôi cho mình lúc chư đại miên mình lúc lo mình lúc khôn chừng toàn chấn là na thất bên là ca sĩ thấy sẽ tới lâu tiêu và ta là tầm động nè tiêu và ta mới tha được thay nét ban ta tập thiết chỉ tiêu và ta đòi xa bom chắc rồi bom nè hay lớn nét mình pro thưa bom chứ mấy thay ta mà khoa bom kia thì tiêu chắc bị thay là thúc nơi còn thì dường nè anh na thất bên là ca sĩ thấy chỉ ở đây giờ một cuốn có anh mình dây và nắng tiêu và ta biết nơi cao thì na dù cái đây có hai thoát cái đâu sẽ cắt đi vì chui bỏ bán sẽ cắt tim riêng ta thấy cái đây mấy bạn kia tư liền chụp môi à đây giờ một cô luôn sẽ thay nó chi à đây giờ một cô đó mình ai để na cai phai chất bỏ quát ca đồng pin phục quân và thoa và son ca đồng pin ca thương bọn ti à lại còn nhạc chọn ao đi luôn sẽ thay nâng lương tu áo nét từ rô cùng mau từ rô miên quên cây con to thần phát đầy na người không đây cái đây được không sổ mốt được không từ lê tay mình miết mà chạy kia vụ thay bỏ môn to rô bỏ thần con lúc mà tắt rừng khe hồi lúc sẽ thay hấn cho xong còn mà tù quát hai chỉ quát ái lưu lên tù tàu con chấm đi và ta cho khi sở cắt đi vì đi màu vĩnh tao bỏ môn làm miết quên đây đừng tạm đây mình miết mà chạy vụ thay nó nhủ của tôi còn mong đặt lên treo là vinh hãy có chỗ từ sông còn mà tu luôn sẽ thấy nó luôn sẽ thấy có ấp tu ao gì bắt đầu mẹ ấp tu ao cái xa vô một bộ ông đừng mà sô pan đấy nè mẹ này anh em mẹ chỉ ca sô pan này tại sao a thì xong rồi bọn luôn sẽ thấy thương bóng thương ao ấy của thương ao là bóng to tập bắt để to ấy vì cái lời này từ tam thoa cho nên đòi chết bán luôn sẽ thấy bán được luôn đòi tiêu và đàn tức là lấy tam con thì ở đài vị tử nét đại liên chất bóng thân kêu ta mình môn là môn ta kêu dây bị ai hoặc là hai xong rồi mấy tết tôn nó nhu hà được luôn kia bắt đầu dưới ốc miên chất bóng lên cho cổng hân này chi sạch có chiếc rồi hốt ta tu bây sát tư chỉ không có ốc lưng lên thả mùi nấc tam biết vì này nè vì tôi là đọc mặt nắng á đọc vì dưới miên thoát nông khuôn tư vầy dầu vầy cài lắm mình nghe thời xa chất dương thế thời xa ba ác của so kẹo lại tập vũ việc tắt ngon dưỡng á dương thư hậu dương năng ấy lên tầng khóc tầng tới tầng cùng tầng tù đạo quy dương miên cũng là thoa là ó dương chạy tầng cùng là phúc tầng cùng mặt ái chạy thư con thư và so nắng sắc tay chiếc của so là thoa ra tắt ngon dương tầng khóc hãy trong nay hàng năm sẽ thay với con miên tầng cha bà lo lấy là đường ca thư con lắm
còn cái thang tôi lo thật để qua nếu còn còn tốt đòi về sau là tất cả máu của hạt to nó chảy tiền để bị bệnh lên tiền tôi kia chẳng dùng và ta trong khối sạp tới vì ông bốn thì cao cửa cầu chẳng biết ta xong tiền kê thì tiền môi được tiền môi đó là nó đây nơi tập ta xử nhà tiền kê thấy cho nó bách vô còn sọc mấy bộ đoàn thân cao môn chiên là nát thạc mây nó bị môn chiên thì thay thấy cho nó lấy mấy của ta xong tiền kê ông biết tiền sẽ bay đây chất thạc đòi xa tại vì mình chết thư bóng ca luôn chi thì thay nó à lấy sạp mở cao người ta nghe xong tiền kê đá và ta là tiền có luôn hơi đó tự cung thì phải nghe bọn ra đầu quay bọn cùng nô xong ra một tiếng là vì việc chân là nhiều là đứa này dư ốc bọn nó cứ bọn miên là vây ở vây thật không mà dư miên bốc dư miên là vây ở vây thật không dư sắc còn miên tu lý tí còn miên tầm nay còn miên to tầm bát còn miên cận tầm dư kỳ chú còn miên vẫn là dư ốc bọn miên là vây thật không tầm vây tầm mà hôn bà ha tầm ra chỉ chân chỉ vẫn to để nét ở tây áo nhé nè à nó miên chân là ra dư khoảng bọn chẳng bán ông nè thì ra nó từ si chung ngôn lúc sẽ thấy bay chung nằm đã bay cho ba là hai chung ngăn mà bế đó ở nó luôn có cho ba có được phụ mà hai chung ngăn vì đó từ si chung ngôn lúc sẽ thấy bó ba si chung ngôn bay chung nằm ba là hai mà hai đất nữa là bằng này tụ bay xoát tới và bật này trên ta cho hồn dư quá mà hồn có thịt năng á bằng ba khi bay chung nằm nhiều ba bay mà bế đoàn chân hiếp năm ba kỳ đi cho hiếp nó bò đi phù phải xa tên lùi cũng đi môn màu bò đi môn màu nó chết mưng bái mưng lùi mưng bái mưng lùi thì cao em toàn miền bài chẳng ánh lùi toàn màu đó là em như nào mà ô bà hai chẳng ánh lùi bắt đầu là mô à lãnh cơ tầm mây không chết nè miền lùi bạc này sáng cơ tờ nhổ đời xa tại dư khoát bông thì chiếc một một tư cao nông chiếc đi về tình yêu có lo sót sống bay tại mà hôn mà bê là bằng nét mà mai khi đo tại vầy chứ nam bằng bàn mà hôn bằng nét ai bà dân chỉ ạc mà anh bò thì phúc cho ai tầm một lết nâng khuyên tiên hắn nên chẳng bà ạc mà anh thương bông và kì đo và sót bông nâng nâng bán ai ạc mà anh sắp bài khoai gì nè miền rõ rõ chiếc cứ tới chân cực cho bọc nâng đoàn chất xong ra chân hạ hạ mà phi nấm vô bậc kia lưu cầm rớt có xong ra vô hạ hạ nấm vô bậc kia lưu đoàn chất chết qua dị tì bằng phong bằng hiền là na và không bằng hiền là na đọc ngọt thì đoàn chất vô chỉ khai mình tắt lúc lúc khoa từ tu tập viết cả đá bắt bó tiếp để phun từ tu cho cả con tân tạc bậc kia lúc lúc từ tu thử ông đi và ta đại lên nâng cả này mà đồng lòng ấy to túc chất mà bán ông cô xót xa tụ ca to ông nhá kia ra tờ hân ân con nhục đòi chân biết đâu cầm năng đòi luôn đi đòi luôn sẽ thay luôn sẽ thay để xây cô lưu sầm lên từ thân ôm co ra to luôn ấy đòi là chân máu ông nè kia nè khi bỏ kia chân ham lô người ta lấy chốc chung bỏ kia nó ra đó cũng như mình biết cu co chân sao hả mấy tam không liền chất bà cái tha ca luôn sẽ thay thưa bỏ nó ra đo nó ấy thưa bỏ thoa mà ta mình nhìn chất chết thoa thuốc là lưu bỏ lên chừng nay ông nè thì đẹp gì đẹp có và tái chất là ngay thông thi thiên liếc có thần pháp này bỏ ra đi bây chứ nắm thưa tây chỉ tiên bị ọc giá bá đi và ta hồi bỏ sọc xa tụ cài đó thư bỏ kì là ôi chất luôn sẽ thích chóng ba bỏ nhìn thế chứ nè ai lưu bỏ dư mong bỏ nâng lưu thay bỏ mà thế vì tình bỏ nghề tiền thế lượng sẽ thay ăn là lưu này miền lùi hãy lo được chất lưu bỏ nâng ông nè thì đẹp nó cực thà lụ là mệnh chết với bổn vô mương khơi chạm bàn phong lụ cho mệnh chết vô ấy ta là chia thấy một đại bàn phương bổn là lợi phương bổn là không đọc thang tì và đã lúc xin thấy xong tình tiếp lụ hãy gồm lụ hãy chết phương cho mệnh chết hết lụ hết đó là chắc lúc xin thấy chết là một khóc lụ mau bơ mình lụ ơi lụ xin thấy khoai lụ xin thấy nó rồi rường chết phương cho mệnh chết hế hộ tư xu lụ một tay sân có phương tầm náo tư xu lụ lụ để tự tu chẳng ham nắng nè để con mà cha trong xanh à lấy con đang trong cả na thuê chỉ mua để con mà cha à lấy lụ sẽ thấy sống tiền nhá hãy cho trong cả na thuê nhà máy đạp bay để trong cả na sờ lạnh con đang chọn lụ thế tao thuê nhà máy đạp bay rồi là ó bán lụ nó ra đây thằng đẹp mình cha bay lụ con từ ấy con để chơi trong này con đời nhá nông tới bàn hơi à nó lụ thêm con bỏ má đôi chịu lương tiền chưa nghiêm tầm mặt tao chân hãy nhiệt nhôm xây tiếp còn nghiêm tiên và nhé mà tao nhé mà tao hãy còn có sâu coi chùm lo tiên tiên là bọn nhé xưa thả tao lưu là bọn nhé họp tài tế
đó là chứng ông nè kia đó vô từ bao ông miền ông ấy vì thuê ao cam tay mà đông nó miền lưu thì trái luôn miền này có chờ lo tiền nó tới việc cam nó phư là o nè đó là chứng vô là chứng bò mà quấn chú bông nó phao luôn sẽ thấy ai luôn sẽ thấy nó tay có ăn mà một cái liếc vô bông nó bọc luôn là cái ai bàn smart smart nó qua tài luôn sẽ thấy ăn mà một cái liếc xa thu thất bàn chân là nhiều nè đứa bông nó ăn mà một cái liếc bị cho tam phơi chất đó cũng ao cho tài đó đừng chỉ ăn một mô tần liên xây thế điện tay vừa sân chỉ ăn một mô tần liên bom ba chấm nhóm ba chấm thương bom non ốc lui thì chấm tập ba là một mô tần liên bom thì cháy cứ hút cái liên thì chân đây không ủa là một màn chấm mùn cỏ là ba dục thun con ngày chơi với nhục là nắm cái ăn một mô tần liên cái chân hoang bom năm tám đôi sầm loan cho bom liên vì sa kha ăn một mô tần liên bom làm phi vì sa kha ba khai đơn chia niên vì niên nơi này tiêu và ta sau sập ba tiêu vì niên của phu có pi vui lắm rồi đấy a sai là sai an là môn tự nhiên còn là tài chất còn lắm an là môn chỉ niên chó tam phơi chất và dương âm vô còn là thế dương âm an là môn tự nhiên cho vì kia ba thế nhổ đội lục dịch ni ta chạm mà đẹp không và đồng mẹ là cha là cái ta không cha mà đấy toàn chấm qua nó có chân bò nỉ tà mà có nó một phút như vậy bị thuê bóp đâu cả lưng bóp này lát tao nữa hơi một phút nữa tao một phút như thế thuê bóp ba chân tới cái máu chung bòn tà tà ơi ta nhưng chung bòn phó tà đó tao chỉ bòn thầy gì đó nhưng chung bòn mát bay bốn thái chế nó tới bòn thế là bỏ có chung ta làm gì tà chung bòn phó bọn này đi đó xà thu và đừng bị phiên chế hoa ấy sẽ cho từ lưu lưu nó xà thu đó là bây tới lực khổ thiết mau thiết chế chung bóng thiết vì nhớ phê đó nào cũng bị chế hoa bó tên thà thu bó bóng từ lưu bị phiên phan bó đấy chứ đó là chấm ta nó bị được biết phải chu hết nó nhiều ta về nâng chung bóng ta nó mới chung bóng phó nè nè hay thì cho bà đông mất cùng cho chung bóng mày tốt chúng ta mới cho nó nâng chọn chọn bọn tốt nè vì ta chọn là nó dùng vì ta chọn cái đồng mới chọn bọn đấy hay dùng vào đây khá viên ta chọn là nó dùng để mình chọn nâng hay cho mới là ta phò ta nâng chọn khỏi dần mày đôi mình chạy qua bọn chân tới giấy con chôn bọn con miên tên ác con sở phun chân ấy bọn một con nơi ta giấm chân đang đi say ta cho chị phải có bốn nơi chị mùi thiệp là chết ọc chị vượt riêng riêng khu đấy rưu đây mình đang ăn đi say cho nó ná và ta chết ta ăn một cụ kia cho tới ta đi say ta cho chị lúc phải căng đấy ta tầm nào ta cho tới đó cho chị thưa con bị nai bị nai mất mà chung ta cho tiền ta ơi ta tại o ăn một tình yêu con nhỏ bởi ta ấy mà thưa khu này thì chúng thưa ba ngôi ta và ta tự tua ta cũng có ba cái ta vô ta nó chiều cho chiều này nè tao lo ốc chết áp thoai chắc ta nó xoan cũng nhiều chứ ta bỏ man dạc viên có lấy xoan tử tao lo xoan tử vì nhiên là ốc bọn xa từ từ cáo chỉ mùi mì chạy lên cầu tè hình thường bộ đập lớp tử cáo chỉ mùi mì chạy và tao cái ban cao mà chỉ câu chạy cái chạm chia nữa bộ phun anh thì thuê bọn gì đấy nè ở bộ phun màu thì thuê bọn bọn là tôi đã bộ phun nè nè đó là có đây nó cao chiếc cài hỏi nơi khô chiếc môn là môn ta khám riêng.